Lín situr Jóns bæjó, eitt mesti spæjari allra tíma og tóttar pípuna sína sem hann gerir bara þegar hann að leysa flókin sakamál. Þá hringir síminn, Jón sprettur upp úr stólnum eins og engi spretta en rekur þá höfuð í ljósakrúnuna og flækist í rafmagnssnúrunni frá jólatrésseríunni og dettur kylliflatur. Þetta var mjög dularfullt. Því hann var ekki með neitt síma. Þá áttar hann sig á því að þetta var ekki sími. Þetta var neyðarhnappur Ermenrex. Þetta Ermenrekur, hann í mikilli hættu. Ég verð að fara strax og hjálpa honum, sagði Jón. Hann bröltur á fætur og losa sig úr flækjunni, fór í frakkan, sett upp spæjarhúfana, náði stækkunaglerið, hlustunarpípuna og vasaljósið. Hann var klár í slaginn og labbaði út. Hann hafði verk að vinna og það fljótt. Hann mátti engan tíma missa. Hann var smoginn og snar, enginn vissi hver hann var. Jón spæjó. Jón labbaði upp í strætisvagnin og bílstjónu rétt honum snöggt miða og sagði þú þarft skipti miða. Er það? Sagði Jón og settist en þá tók hann eftir því að stóð eitthvað á miðanum en hann sá ekki hvað það var því það var svo dimmt. Dimmt? Það gat ekki verið því það var hábjart dagur. Þá átti hann sig á því að hafa með sólgleraugun. Á miðanum stóð oft í götu ránir gert, gættu að því hvað mert. Jón sá strax að þetta var gáta. En það sem hann var mesti spæjar allar tíma þá réðan gátun og augabraði. Hann átti að fara vestur á ránargötu og bíð eftir merki. Þetta var mjög dulafullt. Jón fór úr strætó í miðbanum og fór nokkra krókaleiðir til að kanna hvort honum væri veitt eftirför. Upp á ránargötu sér Jón mannveru í glugga veifa til hans. Hann gengur á húsinu, maðurinn segir, ert þú Jón spæjó? Jú, sá ég maðurinn. Það síminn til þín og hann lét símtólið síga niður á Jóni. Það djúp og skræk og nokkuð hávar en samt glaðvar rödd í símanum. Geturðu hitt mig við bæjarnas bestu eftir 10 mínútur? Já, en hvernig þekki ég þig? Spyr Jón. Ég verð með pilsu í vinstri hendinni, rauðklæddur með mikið hvítt skegg. Hann var ósmoginn og snar, engin vissi hver hann var. Jón spæjó. Þegar Jón kemur niður að bæjarnas bestu sér hann jólasvein vera að borða pilsu. Nei, býttu, hann var ekki að borða hana. Hann hélt bara á henni, í vinstri hendinni, rauðklæddur með mikið hvítt skegg. Þetta var maðurinn. Jólasveinninn byrjaði alltaf að hoppa og söngla. Ho, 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 ég jólasveinninn. Svo tók hann fram poka og gaf Jóni jólapakka og hvarf svo út í buskann. Jón leit á pakkann sinn, lagði hann varlega á borði sem var þarna, tók upp hlustunarpípuna og hlustaði pakkann. Þetta í lagi, sagði Jón. Þetta var ekki sprengja eins og hann grunaði. En í pakkanum var samanbroti blað með einhvers konar uppdrætti. Þetta var vísbending, en á hvað? Hann tók upp stækkunaglerið og grandskoðaði teininguna. Aha! Jón spæjó stóð upp, kuðlaði brefið saman og fleygði í ruslið. Þessi vísbending var bara plat. Það var einhver að reyna að afvega leiðan. En fyrst svo var þá vissan að hann var á réttri leið. Jón labbaði út á götuna, íþi kemur leigubíl og snarbremsa við hliðina á honum. Og bílstjórinn kallar, þú pantaði bíl, var það ekki? Nei. Sagði Jón. Jú, sagði bílstjórinn, hoppaði aftur í eins og skot. Jón hlýtti. Þegar Jón að skoða bílstjórann betur, sér hann að hann með mjög sérkennilega húfu á höfðinu. Þegar Jón skoðaði húfuna betur, sér hann að þetta ekki húfa. Þetta hárkolla. Hvað var bílstjórinn að fela? Hvert var hann að fara með hann? Hver var hann? Þá stoppaði bíllinn skyndilega og bílstjórinn segir, þetta dulargervi. Ég heiti Bergur og vinur og samstarfsmaður Ermenrex. Hann týndur og þú verður að hjálpa mér að finna hann. Hann var ósmoginn og snar, engin vissi hver hann var. Jón spæjó. Bergur segir Jón að Ermenrekur hafi farið í jólainnkaup en ekkert heyrst í honum síðan. Þeir urðu að finna hann, en hvar áttu þeir að leita? Bergur segir Jón að Ermenrekur hafi ætlað á skreitingastofu Friðfinns en svo í laufabrauðgerðina, svo í purusteikarhúsið sem selur líka rauðkál sem það besta sem Ermenrekur fær. Við byrjum þar, sagði Jón ákveðin. Þegar þeir komu í búðuna rekast þeir á jólasvein og Jón heldur að þetta sé gervi jólasveinninn við bæjarins bestu og ræðist á hann og ætlar að kippa af honum skegginu. En það alveg blífast og jólasveinninn hljóðar að kvölum. Stúr. Ég held þú væri annað, en ég sé það núna að þú ert vitlaus maður, sagði Jón. Það þú sem ert bandvitlaus maður, sagði jólasveinninn og ætlaði að rjúka í Jón, en Bergur stoppaði hann af og baðst afsökunar og sagði honum að þeir væru að leita að Ermenrekki vini þeirra.
hvort hann hefði nokkuð séðan. Sveinki þóttist ekkit vita, en Jón sá strax að hann var að ljúga. Þeir þjörmuðu að honum og þá viðurkenndi hann að Grýla hafi tekið Ermerik höndum og sé að reyna breyta honum í jólasvinn. Bergur og Jón þustu út í bíl. Þegar þeir koma að helli Grýlu, þá heyrðu þeir Ermerik sem var að veiku mætti að reyna líki eftir jólasvinni. Þetta ömurlegt, sagði Jón og greip fyrir eyrun. Þá heyrðu þeir Grýlu segja: "Ég ætla aðeins að leggja mig, ég kom með hausverka óhljóðunum í þér. En ef þú ert ekki búin að ná þessu þegar ég kem til baka, þá breyti ég þér í rottu, heyrðu það?" Þegar Grýla var horfin, læddist Jón og Bergur inn og listu Ermerik sem var svo fegin að sjá þá að hann hrópaði upp yfir sig af gleði. Þá vaknaði Grýla, en með snarraði náðu þeir að komast undan. Hann var útsmoginn og snar, enginn vissi hver hann var.